Assalam, ardaqlı ana mektebim. Sendegi bizlerge hár tasıń qımbat, 20 jıl minekey demde ótkenin sezbeppiz, waqıt ta ketken bezimrap. Assalawma áleykum, áziz doslar, áziz qádirdanlar. Álbette, elimiz tınısh, xalqımızdıń abatlıǵında jáne bir quwanıshlı kúnniń gúwası bolıw aldında turmız. Álbette, Shımbay rayonına qaraslı burınǵı Kúnxoja, al házirgi bolsa 18-sanlı orta mektepti bunnan 20 jıl burın pitkergen jigit-qızlardıń 24-may kúni Shımbay rayonında, álbette, mektep dárgayında ushırasıw keshesi, ustaz-shákirt ushırasıw keshesi bolıp ótedi. Al búgin bolsa usı ushırasıw keshesiniń oylasıǵı. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip juwa nazlarǵa. Shımbay rayonına qaraslı nomeri 18-sanlı orta mektepti 2005-jıl pitkergen 1987-jıl jigit-qızlar da, qalaberdi, qádirdan ustazlarımızdıń bárshesin mektep dárgayında 24-may kúni bolıp ótetuǵın ustaz-shákirt ushırasıw keshesine mirát etip qalamız. Keliń, doslar, bir kún bolsa da balalıǵımızǵa qaytayıq. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil súyilsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq. Tınısh elimizge toylar jarasar, deydi dana xalqımız. Álbette, bárshe-bársheńizdi 24-may kúni mektep dárgayında bolıp ótetuǵın ushırasıw keshesine mirát etip qalamız. Álbette, bul ushırasıw keshesine keletuǵın miymanlarımız Qazaqstan Respublikasınan miymanlarımız bar, Nókis qalasınan bar. Álbette, Shımbay qalasında bir qatar doslarımız. Sizlerdi, bársheńizdi Shımbay qalamızdıń bosaǵası bolǵan Shımbay jazıwında birgelikte bárshesi kútip qaladı. Álbette, bayram keshesi Shımbay rayonımızdıń kórkine kórk, sawlatına sawlat qosıp turǵan Saltanat saray toyxanasında bolıp ótedi. Al bayram keshemizde Qaraqalpaqstan Respublikasınıń estrada juldızları miymanda boladı. Qalaberdi, bayram keshesin xalqımızdıń professional studiyası World Cinema studiyası túsiredi. Bársheńizdi bayram keshesine mirát etemiz.